Yabona mfana, bonga bakini sibakhiphile laphana. Ngoba yabona iGenesis phela umkhumbi njengamanje uyoshaya i-iceberg. Lento ebuhlungu ukuthi abanayo ngisho nama-lifeboat. Into ehlekisayo kimi-ke okay ukuthi zange wenze lutho. Exactamundo. Ayikho into eyenzile. Yeah, bavele bangenzela izinto zalula nje. Hey. Ah, no Felicia nabe evuma lento. Hey. Aze ngiyacaca ngempela basengcupheni lapha. Yeah. Bathini wonke breezy. Wonke nyovest. Wonke please. Wonke breezy. Ah. But, Yazi ngifuna ukuthenga ama VIP tickets. VIP tickets, ngifuna ukuhlala phambili lapha ngizowubona kahle lo mngcwabo wabo. Lisha, Bonkosi, Maruna, Ishmael. Bonke. Hlekelele yodwa le. Hey, angeke ngeke bafethu. Bongo. Bonile? UMaruni uyatrenda futhi. No. Ngicela ungitshele ukuthi akangifakanga nami la. Wena abantu bathi angeke bawathenga amatikiti unless uMaruni uyaperforma in the garden. Plus le eyebrow tutorial it's giving angizi. No, man. No. No. Uzoza lo. Kuyamphoqa phela. Umuntu uyazi ukuthi i-contract ithini. And now uyazi ukuthi ama-socials awanandaba nge-contract. Bonko, it's giving no Maruna, no tour. Uyazihlanyisa lo. Ngiyamazi. Thanda kabi ukuthi kube ne-drama before every big show. Bonko, akashongo ukuthi uyezwa noma akezi. Kodwa uyabona ukuthi abantu basifundela kwezabo. So ngiyacela ukuthi ucishe lo mlilo, Bonko, before she pulls another stunt and then boom, akezi. Ya, ayi, bona ye umuntu aze ngavelela bamba. Eish. No, Bonko, uMaruna esikhuluma ngaye. Mhlawumbe kumele uyenze noma yini. Khuluma naye, mthembise izulu nomhlaba, kodwa uyazi ukuthi ngaphandle kwakhe angeke yenzeke letho. Ah, nani? Si. Eh, tsa ke le metsi, tswa kaofela dilo tsa hao tse di sileng ko mokhukhung a ke mamela Nandi, a ke sa batla anything e nkgopotsang wena, diphatlho tsa hao le maka a hao, ke kgathetse. O ska re Festos, o ska re Festos, ke kgathetse, ha ke batle anything e nkgopotsang monkgo wa hao Nandi, wa nkutlwa ko reng? Okay. Ka bona o tlisitse dilo tso tsotlhe. E kae PlayStation 5 ya ka? Ka e batla. E kae? Hai, ke a e tsaya ka sofe yona, yes, a ke re wena o dladile ka nna, nna ke tlo dlala ka yona e PlayStation. Never, Nandi. 3 months, 3 months kaofela ya life ya ka, ke kgathetse ko wena, yes, o sekaqa se sekana sa mistake ko bophelong ba ka, se sekana ya tsamaya o bele kiss matolo, tsamaya le wena sis hao. Yini ushoda kanjena? Yazi uma kuyona inhloso yakho ukuthi afike la azokuhlambalaza kanje, wena umsukela.